Чӑваш Республикин тулаш суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ кӑҫал кӑрлач ҫу уйӑхӗсенче 230 миллион долларпа танлашнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 4,5 процент ӳснӗ. Кунтан экспорт пайӗ 45, импорт пайӗ 55 процентпа танлашать. Республика ертӳлӗхӗн паянхи ларӑвӗнче социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн малтанхи кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Республикӑра туса илекен тавар 75 ҫӗршыва ӑсанать. Казахстан, Беларусь, Узбекистан, Молдова, Китай, Польша чӑвашсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарти хутӑш препаратсем кӑларакан завод, «Химпром», «Акконд», «Хӗвел» пӗрлешӳсем, Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсем кӑларакан завод тата ытти те импорт-экспорт енӗпе тимлеҫҫӗ. Вак суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ кӑҫалхи 5 уйӑхра 75 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Тӳлевлӗ пулӑшу калӑпӑшӗ те самай пысӑкланнӑ. Ҫакӑ коммуналлӑ, телекоммуникаци, транспорт, ҫурт-йӗр пулӑшӑвӗсем хакланнипе ҫыхӑннӑ. Промышленноҫпа ял хуҫалӑх производстви ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах строительство тытӑмӗ уксахлать. 7 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх ӗҫсем ирттернӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 18 процент сахалтарах. Хальлӗхе 217 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Ку кӑҫала палӑртнин 30 проценчӗ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗ 5 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Унтан пысӑк проценчӗ республика хыснинчи укҫа. 657 миллион тенкине ӗҫе кӗртнӗ. Вӑл шута ҫулсене юсассипе пӑхса тӑрасси те кӗрет. Сӑмах май, ку енӗпе патшалӑх туса парасса ҫеҫ кӗтсе лармаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе 140 ҫухрӑм ҫула такӑрлатма палӑртнӑ. Ытларах чухне ялта пурӑнакансем ял хушшинче вӗтӗ чул сараҫҫӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проектпа республикӑра 27 камера вырнаҫтараҫҫӗ. Никольски, Етӗрне, Нурӑс ҫул ҫинче йывӑрӑшне виҫекен автоматика пункчӗ пулмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑтартусем лайӑх пулнине, ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр наци проекчӗсене пурнӑҫласси пӗр тикӗссӗн пыманнине палӑртрӗ. Кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлеменни чӑрмав кӳрет. Ҫитес ҫулхи хыснана йӗркеленӗ чухне кӑҫалхи кӑлтӑксене шута илмеллине, кирлӗ документсене вӑхӑтлӑ хатӗрлемесен малашне укҫа-тенке резерв фондне куҫарассине каларӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.